Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Вай шийчо долаш йола еза ха я, вайна ма харра кхо бутт мархий дӀаболабеннаб вайна. ТӀаккха кхо бутт мархий дӀаболабаллалца цун тӀехьа фарз мархий бутт боагӀа, тӀаккха дукха ца гуллуш гӀурбий бутта ха хьатӀаотт вайна, тӀаккха цунца цхьана хьажола ха гарга йоагӀа вайна. Цу хьакъехьа укх студе къамаьл дувца вай бийха болхлой ба. Тахан мишта латт шун балхацара гӀулакх, масса дӀаболабаьб оаш шоай болх? Укх шера сохка санна Раджаб бутт дӀаболабаллалца, сохка 29 числа нийсделар из, март бетта. Укх шера 19 числа хьалхара ди лоархӀаш, иштта болх дӀаболабаьб оаха, Даьла къахетамца. Болх дӀаболабар, мала да, эггара хьалха нахага дӀахоам бар, еррига средства массовой информации, телевидени, радио, газетный, печатный издани, массанахьа объявленеш дӀакхайкар деш, болх дӀаболабар, местонахождени, кхы адрес, кхы гаьна доацаш, сохка хинначун юхе, сехьа через дорогу зданеш да тхо, город Назрань, проспект Базоркина, 57, торговый дом Назрань яхача, на третьем этаже. Цу чу офис, цу чу тха рабочий. ТӀаккха условия эшаш каьхат дар, масса перечень объявлениях указать даь, из даьд, горячая линия, тхоай номераш, сохка хинна йола номераш, действующий номераш, и сайт, и юха дополнительно хӀанз нахага маьждигашта да, кхы организацеш, первое совещание Миннаци провести деча хана, цу телевидени хьаена освещать деш из мероприяти, из болх дӀаболабар вай юрт, мехка бахача нахага, баха лаьрхӀа волча волча сагага шоай каьхаташ ханна хьачудалар кийчам хила безилга, шоай ханна хьачу ца далча, подписать даь договораш, самолёташца, гостиницаш дар, мишта хул аьлча, каьхатаца яздар подкреплять дер фуд, договорный условеш, оплата хилар, шоай ханна наха оплата яр, болх дӀабахьар, каьхат хьачудаларга хьежжа мара, массаг гӀоргва цхьа прогнозировать де, и поэтому цхьа сахьат хьалха наха каьхаташ хьачудалар, тха болх общий вай лераш дола хӀама, Макка дӀабохийтача наха договор заключить дер, самолёт, масса заказать де деза, вот, подтверждать деш, из болх дӀабахар хургда-кх вай. Ховш да-кх вайна, болх дӀаболабеча, ха сагӀа дӀайода, тӀаккха наха мотт цхьа ахча хайцача цхьа кхувдар яр-м де аьле. ХӀаьта хӀара шера хувцамаш оттарг хов вай, укх шера мала хувцамаш да вайна цу хьакъехьа? Хувцамаш, условеш кхы изменени е ала хӀама дац, ха хьалха ялар да, 10 ди хьалха. Сохка до 20 июля срок приёма документов аьнна кхайкадаьдар оаха, укх шера до 10 июля. Ну, из хилац, вай последний цу дийнахьа масса баргаш хьежаш баха безаш дац из. До конца мая уж договораш, оаха подписать даь договораш, подтвердить де дезаш да тха оплатой. И поэтому нахага дехар да тха, до конца мая наха ахча хьачудаларга хьежжа оаха тхоай оплата я подтвердить даь тхоай договор, что из действительности, из нах хургболга, из нах баха лаьрхӀа болга хар да. Да, нах каьхат хьаэцар цхьан дийнахьа вӀаштӀехьадалац цхьанца. Тахан паспортная служба, сохка, из болх хоза дика дӀабихьар. Ята цхьаццабараш шоай бехка тӀехьа бисараш, кхо-виъ саг висар хилар, паспорт хьа ца эцаш. Из хургдоацаш, хӀанзалехь оаха дехар ду, шоай ханна дӀа а баха, в течение 30 рабочих дней выдача паспорта хургда йоах вайцига. Пригородный район бахачарна биъ бутт ха я. ТӀаккха ха дӀачакхйода, тхьовра ма аллара. Ха дӀагӀоргйоацаш, ший ханна каьхат хьачудалар хургдолаш, цох проблема хургйоацаш. Не, вай общий болх дӀабахьар на уровне хургболаш, из моттиг дӀаяхьар хургда, наха ший-ший ханна каьхат хьачулой. Юха из оплата, аз ма яхар, до конца мая из оплата е, самолёташ, гостиница вӀаштӀехьадоале, кхы дӀахо йола проблема в общем плане чакхйоал тха, Даьла къахетамца. Из дехар да нахага, ший кӀезига совхалбе, хӀанз юха е условия, курс доллар моттиг хувцаяларца, Ӏаткхетар мара тӀера дӀадаьнна аьнна хеташ прогноз яц, поэтому цхьа ди хьалха хьаийца шоай оплата еча наха, шоай кӀезига цхьа сом чухьнахалча дика ма дий наха. 300 долларах аьннад оаха из, хӀана аьннад аьлча, е хӀанз колебани хилара, рублях хилча, Ӏо дӀа мел луш дола оплата самолёта, гостиничная оплата масса долларах я. Из бахьан долаш, мел йола колебани хуле, стабильность долларах хилара, ер курс рубля да вай ер хувцалур. Из бахьан долаш, эггара хьалха дӀакхайкаяр 3400 курс, программа яр оаха йийцар. Дала наха накладно хургья из, дукха хургда из аьнна, вӀаштӀехьадар ӀокӀалхадаьккха, 3100 хӀанз тахан дӀакхайкабаь мах, цхьа программах болх болаш, из болх дӀахьош да тхо. Цу паччахьалкхе кӀалхара болх мишта латт вай цигачара? Тахан, Руслан, ма аллара, мах 3400 доллар оттабаьбар, духьал оттабеча хана. ХӀана оттабаьбар? Тахан самолёта мах лакхбаьккхаб тхона. Вайна цхьаннена баьккхабац, кхыча массанена дагаденна баьккхаб. ШоллагӀа Макка а налог я-кх цига, укх шера оттаяь, 2018 году. 1 января оттаяь налоги. Цунах, учитывая гостиница, вай хьажаш тӀехьа хургйолаш, цхьабола моттиг хьажадар тхо, дукхагӀбола наха хьаяхар фуд, гостиница гаьна хиннай аьнна, мегаш я тхона йоах, мах лохагӀа хилча. Цунах дагадеана тхоайла нахаца, наха йоах хьажа, ил я, дӀадахача ханаш тайпара. Цхьа мах хургболаш, болх моттиг кхайкаваь 3100 доллар. Дала ше аьнна дале, цунах чакхдаккха хьожаргда тхо. Амма бакъда, тхоай низ ма кхоачча, цу наха условия е хьожаргда тхо. ДикагӀча оагӀорахьа. Ма хулий цхьацца раьза болаш ба, раьза боацаш ба. Шоай раьза воацаш хӀама тхога хьааьлча, цунах уйла ергья оаха, тергал ергья оаха, хьожаргда тхо. ЦаӀ, шоллагӀа, цигача гостиница, цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ гостиница хьажа тхо, на примете йолаш а. Руслан ма аллара, нах хьабахка хьежжа мара гостиница хьалаца бокъо яц тха. ХӀана аьлча, вайна хьаенна квота 1400 я. Нагахьа санна тахан нах хьаухаш ба, телефон етташ ба, дӀаязде тхо яхаш ба. ТӀаккха вай оамал мишта я, тӀеххьара хьадоагӀаш. ТӀеххьара хьадаьхкача, тахан договораш, самолётаца а, гостиница а, масса саг хургва количество хьаала йоах цар. Оаха договор заключать дича, нах кӀезига хилча, вӀаштӀехьадац. Цудухьа ала безам ба нахага, ший хьай цӀа ваха лаьрхӀа саг, безам бола саг, укхаза дани, ГӀалгӀай мехка дани ваха безам бола саг, саха гаьна ца а доаккхаш, шоай каьхаташ хьада, ахча хьада, дӀачуде банке. ДӀахо оаха шун хьашт кхоачашдергда, Дала мукъ лой. Масала, нагахьа санна цу сага кертера ахча хьатӀаденна, дӀахо каьхатаца болх хьатӀабаь йиш йолаш вий из ший? Из а де йиш йолаш ва. Тхона дезар малагӀа да, количество паломников масса хургва, масса саг хургва. ХӀана аьлча, цунга хьежжа мара юха яхар гостиница, самолёт оплата де деза тха. Ахьмад, хӀанз белгалдаьккхар, цига кӀала налог хӀама айяьрга, цига кхыбола болх эттарга укх шера. ХӀанз тхьовра аьлар-кх, гаьна яле раьза да тха, дарех хилча, хьайна аьннад. ТӀаккха хӀанз укхаза вайна хьаеннача, эрсий меттала аьлча, список я-кх вай, укх тӀа латт керда этташ дола низамаца Сауди паччахьалкхе 100 процент бензина мах айбаьрга цига, иштта кхыйола налог цига 5 процент айяь латтарг. ТӀаккха тахан цу хьажоле нах ӀотӀабаьхкача тӀа дукха адам хӀама Ӏой цига, тӀаккха таксица хӀамаца дӀай-хьа ваха везаш ма хулий Ӏа, гаьна метте хьо дӀай-хьа вахача. ТӀаккха бензина цар мах иззал айбаь хилча, цу кӀалхара болхлоша мах айбаь хургбий цу дӀай-хьа вахара? Из мишта аьлча, цу сага шийна дӀай-хьа ах пайденагӀа мичад из тӀаккха? Из-м Ӏа яхар-м нийса да, но са фу ала гӀерт. Гостиница гаьна яха нах цхьа кхоачаш боацаш яхар, 3-4 километр рассчитать деш да тхо, Дала шоана дале. Цига денз царна дӀай-хьа баха автобус вӀаштӀехьайоаккх йоах. От гостиницы до хьарама хьай цӀена дӀабаха автобус хургья тха, Дала мукъ лой. ТӀаккха Ӏа техад ахча, бензина техад, света техад, хина техад, 100 процент ахча Ӏа техад цар. С 1 января 2018 года. Ахча Ӏа техад, вайна техад, массанахьа техад. ТӀаккха 5 процент, масала, нах кхетаргболаш яхар. Цар фу ду аьлча, дӀа а ваха, е хӀама этт Ӏа, 100 доллар денна, 100 доллар. Ровно 5 процент налог, 100 доллар, ещё 5 доллар сверху дала деза сов. ДӀадала дезаш ва. ТӀаккха тӀа рузкъа даьлча дӀавахача наха гургда из. Мишта туда мол. Цудухьа, мах айбеннаб хӀаман. Вайна цхьаннена айбеннабац, удар дунен айбеннаб царца. Цудухьа дехар да нах цунах кхетар. Вайна цхьа нах хила ший ма дий, вай лоалахошта да, кхычахьа да. Амма бакъда наха ала тарлу мо, лоалахошта кӀезигагӀа да аьнна. КӀезигагӀа да ала цунах, тхо лоалахой, массанахьа тхоай даиман взаимосвязь да тхо, лелий, татараш, нохчий. Акци яхаш цхьа хӀама я-кх, хьалха ахча хьаденначоа кӀезигагӀа мах лохбеш цар. Цудухьа тахан дӀахаьча ховргда ма дий, лоалахой мах фу хургба, кхычар тха фу хургда. Цхьа программе наха хайтад аз, Дубай баха, Дубай автобусаца сутка баха безаш. Амма бакъда оаха яьяц наха, ахк ма дий вайна, яйхае, сутка, да, сутка юхабаха беза гаьна никъ ба. Хала гаьна. Из кӀезига мехка чухьнахьа я. Оаха цудухьа, учитывая тахан экономически вай наха низ йоландаь ахчан, именно я, да, гостиница гаьна яьннай, хьайца ма дий, сага ловш да хӀама малагӀа да, хьайца дӀавахар да. Тхоай ма хулла дика условия хьожаргда тхо, е мах 3100 доллар укх шера хургболаш бола моттиг я оаха, мах Ӏоттаяь бале а. Наха дӀабелла даккха, дӀахайта дӀаяхар аз. Ахьмад, ховш да-кх шо цига кӀалхардаха, цига хиннарг, тӀаккха тахан, цига болх ма бий дӀабодаш латташ. Маьждигаш ер деш, болхаш деш, дукха ца гонахьа гостиницаш цар дӀаяхар ховш да массанена. ХӀаьта, са фу белгалдаккха безам бар, тахан вай паччахьалкхе латташ дола гӀулакх. Цу кеманашцара гӀулакх мишта да шун, фегар кеманашцара? Именно, тахан эггара хьалха Россе, тахан договор подписать даьр вай ГӀалгӀай мехка, вай Ингушетии, вай комитет по хаджу. И комитет по хаджу, мишта я аьлча, при правительстве Ингушетии хьаяьяр. Оаха даха-даха договор подписать даьд ЮТРН компани. Именно Магасера дӀавоагӀаш, Магас юхадоагӀаш. Вайна договор подписать даь, ЮТРН компани хургья вай хьажий дӀабугаш, цӀабоалабеш. Цунца болх чакхбаьннаб тха. Мишта хургда Мадинате дӀабахар, Мадинате дӀабахар хургда, Жиддера цӀабахка, Дала ше аьннадале. Амма бакъда Жиддера цӀабахка аьттув ца хуле, дӀадахача шера мо цар фу ду аьлча, цу Жидде аэропорт йоккха ма йий из, наха дукха я цига, нах хьажий дукха ба. Нагахьа санна дӀадахача шера нах дукха боагӀабе безаш бар 10 дийнахьа, 12 дийнахьа, 13 дийнахьа нах хьажол чакхдаьлча, валлалца хьаялийтаргда цар. Из сабар де яхаш. Укх шера переговораш йолхаш я, ЮТРН компани ший дача запросить даьд, укх хана, укх хана цӀадахка аьнна. Нагахьа санна цар вайна подтвердить даь, цу Жиддера цӀадахка аьттув боале, ханнахьа цига да цӀадоагӀаргда вай Жидде да. Ца боале, Мадинате аэропорт кӀезига хьона аттагӀа я, в плане того, что, график свободный цига баха бахка. Юха цу Маккара Мадинате хьадаьхка цӀадоагӀаргда вай. Нагахьа санна, из болх, хьожаргда тхо, амма бакъда наха атта хургда хӀама да оаха яхар. Нагахьа санна наха яхе, тхо дукхагӀа дагӀаргда, Жидде да, дӀагаьна доале аьнна. Наха ловш да хӀама хьадергда-кх оаха. Мадинат-м еза моттиг я, бакъдар аьлча, цига зерат, Ӏоваьнна зерат дар, юха цӀавоагӀача зерат дар, маьждиге дӀаваьнна хет сона, бакъдар аьлча. Цига ший илми я цхьа. ХӀанз тахан дийнахьа цу кӀал вала болх беш, хьожаш саг вий шун цига? Цу кӀал ши саг ва тха, болх беш а, хьожаш а. Гостинице, Мадинате, хьожаш а ва, Макка хьожаш а ва. ХӀара дийнахьа царца на связи да, гостиница малагӀа я, ер мегаргья, ер мегаргья, сурташ хьаохташ да. ТӀаккха нахага хьежжа мара хургйоацандаь, оаха кӀезига сабар де, оттаергйо деш да из. ШоллагӀа, цу компани хьакъ дар, Жабраил. Укх шера вайна хьажол мича хана нийслу аьлча, тахан я вай дахаш бола Россе паччахьалкхе, форда даиман салоӀалхаш ба-кх вайна. Август бетта начало нийслу, дӀадаха дезаш, цӀадаха дезаш, конце нийслу. Эггара чӀоагӀа нах, е самолёт хӀама, кема хӀама занят доха из. Цудухьа айбаьб цар тхона мах. Цар хьадувцачоа. Цудухьа нах, цунах кхетаргболаш яхар, эггара отдых оал-кх, сезон отдыха. Начало августа туда и конце августа обратно. Иштта нийсденнад из. ЦӀаькха цхьа хувцамаш да-кх вай этта латташ дола, шозлагӀа хьаж цӀаводаш вола саг. Саудовская Аравия паччахь оттадаь цхьа низам да. Масала, тахан 18-й год да-кх вайна. 15-й год хьо хинна вале, налог ягӀац хьога, 16-й, 17-й хинна вий хьо, налог яла еза. МалагӀа я, 540 доллар. Тхона луш дац, цу Ӏаьдало дӀалуш да. Ӏаьдало дӀалоаккхаргва. Нагахьа санна ца лой, вийла даь хӀама хьалуш яц. Цхьан малагӀа бахьан да цар хьадувцар. Нах сов дукха ба, хьатӀаухаш ба нах дукха ба, из бахьан да цар хьадувцар. Вайна ховш да-кх, сохка ХьажцӀа бахача хана хоза дӀабахар цу кӀалхара болх, нах цӀабаьхкача хана дукхагӀа бар, раьза болаш бар. Шо сохка хинна ма дий цига, мишта бар цигара болх, мишта дӀадахар шун гӀулакх? بسم الله الرحمن الرحيم. АлхьамдулиллахӀ, дӀадахача шера, хьажол хоза чакхдаьлар. Цхьацца, хатараш да мотташ, хӀамилгаш хала-м хилар цига, но, цул тӀехьагӀа дӀаийдачул тӀехьагӀа, уж хатараш доацилга наха хайначул тӀехьагӀа, дукхача наха баркал оалаш, цхьацца бараш бехказлу болаш, моттиг нийсъелар. ТӀаккха, ала ловр, из салаӀа водаш моттиг яц из. Эзалехьа АллахӀа вайна фарз даьд, тӀадилла долаш дола фарз кхоачашде водаш моттиг я из. ТӀаккха нагахьа санна тахан вай бусалба да яхаш, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш, вай бусалба нах да яхаш вай дале, из хьажол хьона тӀера даккха боарам, хьона рузкъа хьакхаьча дале, хьо тӀера ца даьккхача, ваг воацаш, а тӀера ца даьккхача хьогара хоаттаргдолаш да-кх из вайна масса. ХӀара из, бусалба дина пхи хӀама тӀехьа дегӀа да: Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар, ламаз дар, закат дӀадалар, марха кхабар, ХьажцӀа вахар, ваха а ва низ кхоаче, наькъа. من استطاع إليه سبيلا, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ДӀа а ваха, юха ваца наькъа низ кхоаче. А цхьаболаш болча наха из, къамаьл кӀезига кхыча тайпара хет из. Ахча дӀаденначул тӀехьагӀа со дӀа а вига юхавоалаве обязанный ва, аз ахча дӀаденначул тӀехьагӀа обязанный ба. Цар хьаденна долаш дола рузкъа, цар боагӀаш бола, царна бе безаш бола болх хьалха шера а баьб, сохка а баьб, низ ма кхоачча, иншааллахӀ, укх шера а бергба. ТӀаккха хӀанз Муса, тхо кхы а кагий нах бар тхоца цхьана, хьажа чӀоагӀа а хьажар, бакъдар аьлча. Цхьаккха ди юха узавенна а воацаш, со воккха ва аьнна, хьо зӀамига ва аьнна доацаш, духхьал вежарий хинна, бокъонца цхьа хьамсара вежарий хинна дӀаэтта болх дӀабихьар, укх шера дӀахьоргба, иншааллахӀ, Дала аьннадале, хӀана аьлча цунна тхона цунах маьл хул, йоал хул тхона цунах. ТӀаккха хьажол дар а хул, тхоашта маьл баккхар моттиг я-кх иштта. ТӀаккха из дӀаваха юхавар, из никъ ба из, Жабраил, хьажа, хьо а хиннав-кх цигача, кхыбараш хиннаб. Цигача укх дунен тӀа мел долаш дола, укх Даьла лаьтта мел долаш дола къамах бусалба нах ба-кх цига хьабаьхка, беций? Цар сабар бӀаргагу-кх вайна цига дахача хана. Цар мел сабар ду, цхьацца вар корзагӀваьле хул, ну, иштта хургья аьнна из моттиг. ТӀаккха цига дӀаваха юхавоагӀаш волча сага чӀоагӀа сабар яхаш долаш дола хӀама дий, из шийна дегӀадоаладе дезар цо. Эрсий меттала аьлча, воспитать в себе, спокойствие, аьле оал цунах цхьа, из воспитание шийна е езар цо. КӀезига хьалхагӀа саг кечлори, дӀаваха цигача-м хьалхабаьнна, руководителаш ба, цар хьа а да деррига оал, хьа а оал, валлахӀи, кӀаьда а лац кагий нах, дика а хьажар, массайтта шоашка хаьттачул тӀехьагӀа духхьал мара шоашка ца хоаттар санна хеташ, юха хӀама белгалдеш а, хьахьехаш а, кердадоаккхаш а болх бора. Ну, дале а, хӀаьта кхы а айхьа къахьийгача, из мел беза никъ ба, мел дукхача наха хӀанз къаьстта вай къаманга из далча, вай хьалха дӀабаха болаш ба чӀоагӀа дийша Ӏаламнах а, вешта Ӏабид нах, гӀулакх деш хинна болаш ба бусалба нах а, цар мел сатийса моттиг я из, еций? ТӀаккха баха вӀаштӀехьадаьннадац цар. Цар тахан вайна е бокъо а яьнна, е моттиг хьаенна, укх вай мехкара дӀа а болхаш, вай мехка юха хьачубоагӀаш, е хьажол хьаде аьттув хилар доккха дика да вай мехка этта долаш да тӀаккха. ЦаӀ. ШоллагӀа цхьаькха аьттув, ловргдар сона цу тӀа. ХӀанз сохка а цул хьалхарча шера вай мехка мел йолаш йола структураш, из таможенный, медицинский, кхыбараш, пограничникаш, берригаш а орцагӀ а баьнна, бокъонца хьа дий, цхьа хоза хеташ хилар со, новкъостал даь дӀа а этта, из хьажол хьадайтар, дӀаболхаш болча нахага, юха цӀабоагӀача хана, духхьал из мара уйла йоацаш. Вай паччахьага денз Ӏоболабенна, берригаш вай хьакимаш задействован болаш. ТӀаккха из хоза хьукам бар, хоза хӀама дар, Дала из доацаш ма дуталда вай. Дала Даьла духьа хьадаь волаш вола, ший духьа хьадаь волаш вола хӀама зехьа доадеш вац АллахӀ. Веза хинна волча Дала цу наькъа новкъостал мел даьчарна АллахӀа йоал маьл лолба. Амин. Иштта. ХӀаьта, со сай хиннав цига, дӀатӀа белгал ма даккхара, ши эзар кхойтталагӀча шера хиннав, ялхайтталагӀча шера хиннав. ХӀаьта хӀанз нахага ладийгӀача тӀа цхьачар оал, цига Ӏокхаьчача, Даьллахьа, со цига Москве тӀа хьавена валаре, кхы а дарех моттиг нийсса хьавена хургвар оал. Аз е масала ахча дӀаденнадар оал, сона хетташ дола хӀама кӀал, аз дӀабенна мехка доагӀаш сона хьакхоачашдаь дац цо са. Хьона хеза къамаьлаш да шоана хинна вицкал. ТӀаккха тахан хӀанз белгалдаьккхарий, хьалха хиннадац аьнна. Хьалха Сийли мехка Ӏобахе автобусаш санна цу тӀара хьежаш багӀий цу кӀал. Цул тӀехьа кем хьатӀаденачул тӀехьа дӀатӀахайше. Дийнахьа багӀий, бийсан багӀий цу кӀал дукха хьежаш беш хиннаб наха. Тахан хӀаьта, хӀанз наьха кхетам иштта хувцабалар. Фу бахьан долаш да из иштта? Со паргӀато эттаргда из, мишта да из? Сайна цунах хетар да, аз цхьацца болча наха, тахан хало яле, цхьацца болча наха, цхьа волаш вола саг шийна хетар ма оалий, тӀаккха из шийна хетар массахана ала йиш йолаш дац, цхьацца нахаца дагавенав со. Духхьал из хьажол дӀадоладеннача хана, 95-й, шестых годах, 94-м, пятом хьажол деш вахар со. ТӀаккха цу хана цига Ӏамал дена долаш дола адам, ГӀалгӀай мехкара, Нохчий мехкара, Сели мехкара, шоай цига Ӏокхача аьттув балара доккхал деш бар. Машенашта кӀал бийша бадаш бар, бецарий, Руслан? Машенашта кӀал да, хьошта хьаеннача метте, духхьал да из поролоновый метташ дий, губка оал цунах, из ӀокӀалтӀаси, букъах букъ техе, юкъах юкъ техе Ӏобийша бадаш, цунах доккхал деш бар, вай мехкара Ӏамал вена волаш вола саг воккха вар, зӀамига вар, вӀаьхий вар, къе вар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, да, цу хазам дӀайолалу ма ялланге, уж да хӀанз тхьовра Ахьмад-Хьажо хьоаяь йолаш, уж тураш, морские, это, на побережье моря, уж тураш я-кх, цигача нах дӀааха болабелар, паргӀато ялар. ТӀаккха цигача йолаш паргӀатонаш, гостиницашка, иштта вешта, укхаза хьабаьхкача тӀехьа, укхаза кӀезига хулаш болаш бола из эшам бий, кӀезига цу тоъаш хулаш дола хӀама, из цунах цхьацца саг нийсде гӀерташ хул аьнна хет сона, тӀаккха цу тӀа тайжи, ер иштта хӀама дац, оаха иззал ахча ма деннадий, цига иззал мара мишта хадар тха яхаш, цигача моттиге из вуцар. Из цунца нийсде йиш йолаш дац цхьаккха дар, хӀана аьлча, тхьовра аз аларах тара, эггара хьалха хьайна АллахӀа тӀадилла долаш дола фарз кхоачашде водаш ва хьо. Сабар хила деза хьога, Даьлах кхерар хила деза хьа, нахах, бусалба нахах вашар хила деза хьа, хьай наха дегаза ца хилийта гӀерта веза хьо. ШоллагӀдар, из хьажол деш йолаш йола ха, бокъонца из хьажол дӀадоладенна чакхдоалаш йолаш йола ха, 10 ди ха мара яц из, Ахьмад. Цу 10 дийнахьа 3 миллион, ах миллион, 4 миллион халлал, адам чудоагӀа цу чу. ТӀаккха цу деррига адама цхьатарра иштта вай незаш тайпара паргӀатонаш, даггара уж е гӀерташ ба цигара, цу паччахьалкхе бахаш болаш бола нах. ХӀаьта цхьацца гӀалаташ доал, цхьацца хатараш хул, вӀаштӀехьадалац из. ТӀаккха цигача сабар даь, дӀабихьа болаш бола никъ, ший цӀена хьажол даь, из саг хьацӀавеча кхыча хӀаманца дий, из хьажол, дус ца хьежаш, да, салаӀа ваха, форд берда салаӀа вахара тара ца деш из моттиг, ер Ӏибадат де ваха ма вий хьо, хьайна АллахӀа тӀадилла фарз кхоачашде ваха ва хьо. Иштта цигахьа уйла дӀаерзаяь, адамо уйла йича, паргӀато хетаргьяр царна. ТӀаккха цу хана хинна йолаш, цу хана чӀоагӀа доккха хӀама хетар-кх, машенашца баьхкача иштта а бийша, бийша а бадаш. Бакъда, из Ӏоткъитта долаш да хӀанз цхьацца, ахчаш дувц вай. Ӏоткъийттад, кӀезига айдаьд яхаш. Тахан вай дӀаийдачул тӀехьагӀа лелаш болча кагийча наха, кӀезига хана боккхагӀа болча наха, да вай дӀа-хьа лелаш йола, тахан вай лелаш йола машенаш, цу машена чарх, хӀама, цхьа мотор бийхачул тӀехьагӀа, дӀааьнна долаш дола ахча Ӏодале, из машен тоайийт-кх вай. Мел дукха дале, мел из дӀадала дезаш дале, дийхе, даьккхе, хьадаьккхе, а укх метташка нийса ма даллинге, укх вай аьле, из иззал хӀама да аьле, дастар долалу вай. Иштта. ХӀаьта, Башир, наьха кхетам, тайп-тайпара ба, тӀаккха, хьаькъал бе-бе ма дий адама. ХӀанз Ӏа хьадувцачох вай кхетаду, из, мехаш айдари, мах хьабоаккхар шо дац, мах оттабаьраш, уж ба хьаба яхар мах. Иштта. ТӀаккха дӀахо цар цу кӀал цу сага хьахьожаь йола моттиг, цар шоаш кийча баь хьахьожаь, из хьо раьза вале веце. Хьожаь. ТӀаккха цигача, тӀехьа тӀайоагӀача хана, латтача хана чу, е ГӀалгӀай мехкара, е кхыдола мехкара саг из хувца хӀама дац, цу кӀалехьа паччахьалкхе из ба. Из цаӀ да, шоллагӀа, Муса, хӀанз Ӏа фу аргда цу хьакъехьа, хьо цу кӀал къахьегаш, болх беш ма вий? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ХӀанз Башира денна хаттара жоп лургда аз цох кӀезига сай хьакъехьа. Вай нах ушар, цхьаккха баьккхачар Ӏоювца моттигаш иштта кӀезига, хало бӀаргамагенга, из хӀама хьатӀакхувш, раьза боацаш кхесташ хул. ТӀаккха раьза боацаш яхар, фаьле да, из палаткашка баьккхача, гостиницага баьхка, гостиницаш бакъдар аьлча, Дала алхьамд доацар, цхьаккха хиннар, цу хьалхарчар хиннар, алхьамд доацар, цӀена гостиницаш новый дӀачубаха. Цу палатка чу гӀулакха укх шера цу цхьаккха хиннар, Ӏарафате хинначарна ховргда, цхьаккха масала палатка Ӏарафате хинна, палатка сага хиннаяц. Да, хьалха, шоана дагадоагӀаргда, Жабраил, хьона, да, туркий дагадоагӀа, цига лаьтта йоккха палаткаш яр, яр. Кондиционераш йоаккхаш. Уж палаткаш яр цхьаккха хиннараш. ПаргӀато яр цу чу. Укхаза, Мина хиннараш кӀезига, палаткаш цу Ӏаьдало вай кара хӀама доацаш хилар, цар кӀезига моттигаш, готтигаш нах дукха хилар, ӀадбоагӀаш хилар, кӀезига готта, уж Ӏайекъаш моттигаш, из 60 сантиметр, 50 сантиметр хьаготтаяьй цар. Из кӀезига сий тӀара, къамаьлаш хилар, иштта моттигаш яц аьнна, оаха моттиг яц, хьайийкъа, хьаийца дукха. Цар шоай да ши моттиг лаьци, кхо моттиг лаьци вайнах, тӀомиг а отта сона моттиг бе, сона истол деза моттиг аьнна, уж хӀамаш леладора вайчар. ТӀаккха цига истол отта моттиг яц, тӀомиг отта моттиг яц, хӀара сага цхьацца Ӏовужа моттиг, из хьайийкъа моттиг, цига Ӏовужа веза саг. ТӀаккха шоллагӀдар вай цига, аз ӀобоагӀаш ба кегий нах фу аргдар хӀанз оаш алар мо да, салаӀа Ӏовужа моттигаш, иштта, цига иштта ма дий, укхаза хӀама дац аьнна, дезаш хул. ХӀана салаӀа моттиг яц из, хьажол де моттиг, Далла тӀадилла параз чакхдоаккхаш моттиг. Готта хургья, хало хургья, хӀана из Далла цӀена дола ший нанас даьна Ӏоваь санна, хьажола цӀенвенна цӀавоагӀаргва из. Са а тӀегӀа меттаца, оамалца, гӀулакхаца, динаца, хӀана Ӏибадате волаш саг ва из. ХӀана Ӏибадате вола саг, цун ер хӀама дац, дар хӀама дац яхаш хила йиш яц, хьажа цӀавоагӀаш саг, тем более, тӀаккха, хьалха бола кегий нах дийша ба, мотт ховш ба, дӀабаха, дӀаала, хьаала, дӀалела цига моттигаш. Из хӀама да цига. Вай кхетаду из, хӀаьта наха цхьацца хӀама кхетац, кхетац царга фуд, хӀанз аз тхьовра белгалдаьккхар-кх из Башира. Цу кӀал яха паччахьалкхе ший оттабаь мах ма бий цу хӀамангахь бар. Тахан, вай айбаь махи, вайцига латташ мах бац из. Цар шоай мах хьаба йоах, оаха цунах дӀалу ер. ТӀаккха тахан из сага хувцалургдац, къамаьл мича хургда вай, дӀадувце, хьадувце. ТӀаккха, хӀанз цигара болх оаш хьабелгалбаьккхаре, латташ болга, дӀабодаш болга. ХӀанз вай мехка бахаш бола нах, сахо я цар керттера де дезар фуд, Руслан, цу хьакъехьа? Тхьовра ма аллара, каьхат ханна хьатӀабахкаре, еррига перечень документов, вывескаш еш, буклеташ выпустить яь, заказ даь, распространять деш да тхо. Кхыйола информационный бюллетенаш, кхыераш, массайолча структуро, МВД, Минздраве, Миннаци, массайолча, организацеш причастный, укх хьажолца бувзам болаш болча организацеш, царна распространение йийкъа йоах. Наха дӀахазаре, нах хьабахкаре. Из хьабахкарга хьежжа болх ханнахьа дӀабахар, ший ханнахьа вай де дезаш дола хӀама чакхдаккхар, из хургда-кх вай Даьла къахетамца. ДукхагӀа хьачу латташ дола гӀулакх, из моттиг хьаэца аьнна, хӀанз из дарегӀа йолаш из моттиг хьаэца, рузкъацара хӀама да-кх шун, ахча хьачудалар. Каьхат хьачу ца далча, рузкъа хьачуденнад аьнна, ер водар, ер ва аьнна, ший белгал болаш паспорт дар, ший каьхат ваха лаьрхӀа волаш вола нах мала хар, масса хар, цар шоай дала дезаш дола оплата хьаери, иштта хӀама цар кхоачашдари, дӀахо долча болх, дӀахо йолча процедураш, вакцинаци, кхы бе безаш бола болх тӀехьа ха я. Ну и главное, аз яхаш тайпара, до конца мая срок аз цӀаькха белгалйоаккх. Из хьадаларга хьежжа вай количество, вай дӀабаха безаш бола, вай хьакхаьча йола квота кхоачашъяри, хьал ца ийзача, тӀаккха, совет по хаджу в информационном порядке информаци царна дӀакхача еза, исполнение масса хиннай, мала вай вӀашагӀкхийтар, мала массаг вӀашагӀкхийтта, выполнение йий цу квота, заполнить деш йий вай, яц, из хар, вай каждый год из болх дӀахьош хиннаб, Даьла къахетамца, кхы тӀехьа ца товш, кхы болча, регионашца, Россе мел бола регионаш, мел йола турфирмаш, цар беш бола болх отчёташ дӀаех цар. ТӀаккха заполнить дерг хьежжа, царна хьалхашка вай болх хьабар, хьакхоачашбар, Даьла къахетамца. Наьха хьашт кхоачаш хилар, моттиг хул цох. Ший хана нахаца каьхат хьачудаларца. Цига хьежаш да-кх тхо. Наха дӀахазар а лов, нах хьабахкар а лов. Баха лераш вола саг. Ший хана из хьадар доккха хӀама да, тӀаккха массадола болх цунца, бувзам цунца ба-кх вай. Таханарча дийнахьа, нах хьатӀаухий вайна, хетте хьожаш бий? ХьатӀаухаш ба, хетташ ба, паспорташ дӀачутелаш, ну, ята, хӀанз Буро тӀара Пригородни районе дукха нах, хьалха ихаб, хӀанз, болаш нах ба, шоай хана хӀанз, укхазара дӀачудалар санна дац цига дар. КӀезига, сложнее хьалтӀаваха, каьхат дӀачудала, кӀезига хана, тахан хургда яхаш ха юхатетташ моттигаш я, поэтому царга, шоай ханнахьа шоай каьхат дӀачудаларе паспорта на оформление, из хьаэцар де деза. ТӀаккха цхьацца бахьан нийслу, цхьацца задолженносташ, ший йолаш йола хӀама, из препятствовать де долаш, судебный приставаш, царна спискаш дӀачуяла еза тха. ХӀанз паспорт даккха ер кхести, паспорт даьккха, йоах задолженность яле, тӀаккха дӀа ца вахийта аьттув боацаш вустарлу саг. Поэтому тхона спискаш хьачуенна, цун данныйш тхога база хьакхаьчача, тӀа спискаш царна дӀаяла еза тха. По базе проверить даь, цун задолженность яле, ший хана цо ликвидировать ца дича, тӀаккха дӀаваха йиш йоацаш хийла саг, цун бахьан этте, Ӏоваккха. ТӀаккха юха цох проблема хул паччахьалкхе, орцагӀа массараш тхона, новкъа долаш, шийна дӀаводачунна чӀоагӀа новкъа ле из. Из хӀама, дӀадерде ший ха хул цунна. Цхьа база я из. По судебным приставам цхьа база я. Миччахьа из лелаш вале, задолженность яле, выявлять ца до цо. Сразу цунна сообщить даь, погасить даь, дӀадерде, дӀаваха аьттув хилар цу сага. Из мо долаш да хӀамаш, иштта белгало. А, цу света, газа, иштта ахча дола. Газа дар, кредит дар, моллагӀа йолаш задолженность по налогам, кхыдар, кхыдар, цун связан долаш, цу сагаца связан долаш хӀама погашенный ца хилча, дӀа ца вахийта бахьан да цун. КӀезига ставка айяь йоах цун, ну, айяь яле, моллагӀа цун задолженность яле, цун судебный приставаш выявить даь, цун задержание хила тарлуш да хӀама, ший хана из дича, тӀаккха из бахьан дӀадоал цун. Цун ца вахийта. Из дӀадаьннача тӀаккха хьал проблемаш дӀаваха йиш йолаш хул. Иштта из болх ба цун, цу нахага массанега дехар да-кх хӀанз вай мехкахошка, ваха лераш волча сагага ший хана из каьхат вӀаштӀехьадаккхаре, хьатӀаваларе, тхо денна, бийсан, мичча хана телефона на связи да. Любой информаци, миччахьа да, юрта имамага аьлча, царна а хов, тха номераш а хов, тха данныйш а хов, адрес а хов, вай дӀа-хьа гаьна боккха мохк бац, дӀа-хьа аьнна, ший хана из болх хьабар чӀоагӀа болх ба, лераме болх ба, тӀаккха юха наха новкъарле ца хулаш, ший цхьа саг бахьан долаш, кхычарна а из болх юхатетта боацаш, болх цхьатарра дӀахьоргболаш, моттиг хул цох, наха хана из хьачудаларца. Даьла къахетам, дог дахалга да, наха, со мала йо, дале а деце, цхьацца бар нийслург да-кх оаха яхар. Ший хана из хьадар доккха хӀама да, тӀаккха вай общий болх дӀачакхбалар. Вешта, массайолча структурашта ала лов сона, цар, сохка дика со мала йир, массо ший-ший, болх тӀехьа, ший-ший хӀаман, шоай порученный болх согласно программе проведения хаджа, по плану, план ницкъ разработанный. Ший-ший царна дӀадалар, декхараш кхоачашдалар, Даьла къахетамца. Цхьа проблема йоацаш, хоза из болх дӀабахьар хилар, хоза чакхбалар хилар, царна баркал ала лов наха, нахагара, тхоашкара, потому что цар из болх хьа ца бича, мел йола структураш царна хьалха ший-ший дакъа лоацаш моттиг ма йий из. Иштта из болх ба, Даьла къахетамца, хӀанз мо нах со мала яь, из хуле нах хьатӀаухаргба аьнна хет сона, болх дӀачакхбаргба, тӀаккха хана вай нах дӀабахийтар, вай язъеш договор, условеш выполнить де хьожаргда-кх тхо, тхоай низ дӀа ма кхачча, наьха хьашт кхоачашде арадаьннад, Даьла къахетамца из чакхдоаккхаргда-кх вай. Со сай шоца цига хиннав, шоца вахача хана хоза хийттай, дика хийттай, хьежа вац ер, хала хӀама да ер, иштта хӀама дац аьнна. Кхыметтел, 2016-ча шера вай цхьана ма дарий. Цу хана цхьацца кхычахьара Москвера хьабайта нах бар моццаш, моттигаш йоацаш ба са. Эццаг вай хьачуийца ха. Уж тхоашта хьачуийца, вай къаман нах уж болча тӀехьа, царна моттигаш я тхоай долча. Моттиг тӀа а, церта а, цаьж арца тувсаш, хоза хьажол дӀадахар, хоза ялкъа эц. Хетарга бусалба саг иштта хила веза аьнна хет сона. ТӀехьара хаттар, Ахьмад, хьога лургдар аз, вайна ховш да-кх, мехкдас шун вӀашагӀкхетар хиннарг, хӀанз, цига уж баь соцам мишта ба шун? Фу тӀа дийцар, е кхалсаг, дагадеана лазаь хинна цигара кхалсаг цӀи ма еннай вай. Из болх мишта дӀабахар шун? Я, кхалсага да, нанги субре из дӀадахача. Машен тӀа тӀаялал де, ворхӀ бутт ха яьккхай цо кома елаш, цига уллаш. ХӀанз цхьа бутт гарга ха я, вай паччахь, аз да аьнна паччахь, паччахь аз. Указани де дийга Мухарбик сенатор, из а вахка ца ваьккха. Мухарбико Вай министр МЧС России Пучков, из оаха ца ваьккха. Жидде вах консул Алиев Бахьаудин яхаш. Бахьаудин оаха ца ваьнна. Цхьа Даьла къахетамца, 23 марта цӀаваьнна нийсденнад цун. Тахан а коме я из. Цхьа Даьла миска, йоӀ, воӀ, дезал хӀама дац цун, цхьа воша мара вац, Мухьаммад воккха ва цун воша. А царна цӀаваьле ловш дар. ДӀаорцардаьнна, АллахӀа къахетамца, паччахьас, да аьнна паччахьас орцабаьха, Дидигов Мухарбик вай сенатор, цӀаваьлар нийсденнад цун. ТӀаккха тахан цун гаргарчар раьза ба, Руслан цига ваха хинна хиннав больнице. Вай Карапетте больнице уллаш нах цунга хьожаш ба, Дала мукъалехь дика хургья. ШоллагӀа паччахьа вӀашагӀкхетар. Цхьа ши ди хьалха къамаьл хиннад тха, аз цунга дӀабийцаб оаха уж баь болх, компани ЮТР хургйолга, хьажой, е мах лакхбаккха, лохбаккха, е къамаьл даьд оаха. Цо одобрить даь, мегаргда, наха аьттув бар, наха дикагӀдар хьаде аьнна, иштта къамаьл хиннад тха тӀехьара. Дала мукъалехь, низ кхоачаш боараме болх хьабе хьожаргда, наьха хьашт кхоачашде хьожаргда. Дала шоана дале. Дала барт цхьа болба. Амин. Раьза хилва, баркал хьадахкара, гӀулакх шун болх дукха ба, шун Дала аьттув боаккхалба, тӀехьа тӀайоагӀача хана дӀахо кхы а программаш хьожаргда вай укх хьакъехьа. ХӀаьта мехкахошка белгалдоаккхаргда оаха, вай саха хьа мел дола хӀама атта хургдолга, хӀана аьлча ха саха ют, цунга хьежжа хьажол ха хьагаргайоагӀаргья вайна. ТӀаккха хӀанз шоай дӀачудала деза каьхат дӀачудалар, ахчацара болх чакхбаккхар. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лулба вай, маьрша Ӏалба берригаш. Амин. Амин.